Sobat WK dimanapun Anda berada, berikut kami sampaikan perakiraan cuaca untuk Senin 14 Februari 2022 untuk wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya. Bersama saya Joanita Ari, kita simak bersama informasinya. Dimulai dari wilayah Jakarta Timur dan Jakarta Selatan, waspadai potensi hujan lebat pada siang dan sore hari dengan suhu udara berkisar antara 23 hingga 32 derajat Celcius. Sedangkan untuk wilayah Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Utara, dan Kepulauan Seribu, cuaca diperkirakan cerah berawan sepanjang pagi hingga malam hari nanti. Suhu udara berkisar antara 23 hingga 32 derajat Celcius. Selanjutnya untuk wilayah Bekasi, Bogor, Depok, dan Tangerang. Bagaimanakah kondisi cuacanya? Mari kita simak bersama informasinya. Untuk wilayah Bekasi, Bogor, dan Depok, waspadai juga hujan lebat disertai dengan petir dan angin kencang pada siang hingga malam hari nanti. Dengan suhu udara berkisar antara 22 hingga 32 derajat Celcius. Dan untuk wilayah Tangerang dan sekitarnya, potensi hujan lebat pada siang hari dengan suhu udara berkisar antara 25 hingga 31 derajat Celcius. Sobat WK, itulah tadi perakiraan cuaca yang telah kami sampaikan. Ikuti terus update perakiraan cuaca pada setiap harinya dari wartakotalive.com. Dan tidak lupa kami ingatkan kembali untuk tetap menjaga kesehatan serta melakukan protokol kesehatan karena pandemi COVID-19 belum juga usai. Terima kasih dan sampai jumpa. Jangan lupa subscribe ya.